Vivimos rodeados de constante ruido y distracción, y encontrar momentos de verdadero silencio interno puede parecer un desafío imposible. Pero, ¿qué significa realmente tener silencio interno? Los estoicos, una escuela de filosofía antigua, lo describen como la habilidad de mantener la mente tranquila y centrada, independientemente del caos externo. Para los estoicos, la paz mental no es solo un estado deseable, sino un componente vital para una vida plena y virtuosa. Enseñaban que solo al silenciar el ruido interno podemos encontrar verdadera claridad y resiliencia. ¿Te sientes abrumado por el ruido mental? Descubre cómo los estoicos lograron la paz interior con estas 10 técnicas. Al final de este video, tendrás en tus manos herramientas prácticas y filosóficas que te ayudarán a silenciar tu mente, reducir el estrés y encontrar una paz duradera, sin importar lo que suceda a tu alrededor. En este video, exploraremos 10 técnicas estoicas para alcanzar el silencio interno, desde la meditación y la reflexión diaria, hasta la práctica de la visualización negativa y la aceptación de lo inevitable. Si estás listo para descubrir cómo alcanzar ese estado de calma inquebrantable y mejorar tu vida con las enseñanzas estoicas, asegúrate de quedarte hasta el final. Y si este contenido resuena contigo, no olvides suscribirte al canal para seguir profundizando en estos poderosos conceptos que pueden transformar tu vida. Fundamentos del silencio interno. ¿Qué es el silencio interno? El silencio interno no es simplemente la ausencia de ruido externo. Es un estado mental en el que logramos acallar las voces internas de la preocupación, el miedo y la distracción. Es la capacidad de mantener la mente en calma y enfocada, independientemente de lo que ocurra a nuestro alrededor. Imagínate una superficie de agua completamente tranquila. Incluso si hay una tormenta alrededor, esa tranquilidad interna permanece inalterada. La perspectiva estoica sobre el ruido mental. Los estoicos entendían que el ruido mental, esas voces internas que nos distraen y nos causan ansiedad, son una de las principales barreras para alcanzar la tranquilidad y la virtud. Marco Aurelio, en sus Meditaciones, hablaba sobre la importancia de no dejarse perturbar por pensamientos innecesarios y de mantener el control sobre nuestra mente. Para los estoicos, el silencio interno es la base sobre la cual se construye una vida de sabiduría y virtud. Beneficios del silencio interno. Mejor enfoque y claridad mental. Uno de los principales beneficios del silencio interno es la mejora en el enfoque y la claridad mental. Cuando logramos acallar el ruido interno, nuestra mente se vuelve más clara y capaz de concentrarse en las tareas importantes. Imagina poder trabajar o estudiar sin distracciones, con una mente totalmente enfocada y productiva. Reducción del estrés y la ansiedad. El silencio interno también juega un papel crucial en la reducción del estrés y la ansiedad. Al controlar nuestros pensamientos y mantener la calma interna, podemos manejar mejor las situaciones estresantes y reducir la ansiedad que a menudo nos consume. Los estoicos nos enseñan que, al controlar nuestra mente, podemos encontrar paz incluso en medio del caos. Relación con la filosofía estoica. El estoicismo enfatiza la autodisciplina y el control emocional como pilares fundamentales para alcanzar el silencio interno. Autodisciplina significa tener la capacidad de controlar nuestros impulsos y deseos, enfocándonos en lo que realmente importa. El control emocional, por otro lado, implica la habilidad de gestionar nuestras emociones de manera que no nos dominen ni nos desvíen de nuestros objetivos. Ejemplos históricos de estoicos que practicaban el silencio interno. Uno de los ejemplos más destacados es el emperador Marco Aurelio, quien, a pesar de sus numerosas responsabilidades y desafíos, encontraba tiempo para reflexionar y mantener su mente en calma. En sus Meditaciones, escribe sobre la importancia de la tranquilidad y la introspección. Otro ejemplo es Séneca,
quien también enfatizaba la importancia de la calma mental y la introspección en sus escritos. Estas figuras históricas nos muestran que, incluso en las posiciones más estresantes, es posible mantener la calma y el enfoque mediante la práctica del silencio interno. Preparación para practicar el silencio interno. Espacios tranquilos y libres de distracciones. Para lograr el silencio interno, es crucial contar con un espacio físico que fomente la tranquilidad y la concentración. Esto significa encontrar o crear un lugar en tu hogar o entorno donde puedas escapar del ruido y las distracciones. Puede ser una habitación especial, un rincón tranquilo o incluso un espacio al aire libre. Lo importante es que este lugar te permita desconectar del bullicio externo y conectar contigo mismo. Importancia de un ambiente limpio y ordenado. Un ambiente limpio y ordenado no solo es estéticamente agradable, sino que también influye directamente en nuestra capacidad para mantener la calma y el enfoque. El desorden puede ser una fuente de estrés y distracción, por lo que mantener tu espacio de práctica limpio y organizado es esencial. Dedica unos minutos antes de cada sesión a ordenar y limpiar el área. Este simple acto puede tener un impacto significativo en tu capacidad para alcanzar el silencio interno. Establecer una rutina, horarios fijos para la práctica. La consistencia es clave cuando se trata de desarrollar el hábito del silencio interno. Establecer horarios fijos para tu práctica diaria puede ayudarte a integrar esta disciplina en tu rutina. Escoge momentos del día en los que sepas que puedes estar tranquilo y sin interrupciones, como temprano en la mañana o antes de dormir. Al seguir una rutina regular, entrenas a tu mente para prepararse y entrar en un estado de calma y reflexión. Duración recomendada para principiantes y avanzados. Si eres principiante, es recomendable comenzar con sesiones cortas, de 5 a 10 minutos, y aumentar gradualmente la duración a medida que te sientas más cómodo. Para aquellos que ya tienen experiencia en la práctica del silencio interno, sesiones de 20 a 30 minutos pueden ser más beneficiosas. Recuerda que la calidad de tu práctica es más importante que la cantidad de tiempo que dediques. Incluso unos pocos minutos de silencio interno pueden tener un impacto profundo en tu bienestar mental y emocional. Herramientas y recursos útiles. Libros, aplicaciones y técnicas de meditación recomendadas. Existen numerosas herramientas y recursos que pueden ayudarte en tu práctica del silencio interno. Libros como Meditaciones de Marco Aurelio o Cartas a Lucilio de Séneca son excelentes puntos de partida para entender la filosofía estoica. Además, hay aplicaciones de meditación como Headspace, Calm o Insight Timer que ofrecen guías prácticas y meditaciones dirigidas que pueden ser muy útiles. Explorar diferentes técnicas de meditación, como la meditación consciente, la respiración profunda o la visualización, también puede enriquecer tu práctica. Ejemplos de prácticas diarias. Incorporar pequeñas prácticas diarias puede hacer una gran diferencia en tu capacidad para alcanzar el silencio interno. Esto puede incluir dedicar unos minutos cada mañana a la meditación, escribir un diario de gratitud, practicar la respiración profunda antes de acostarte o simplemente tomar pausas conscientes durante el día para reconectar contigo mismo. Estas prácticas, aunque sencillas, pueden ayudarte a mantener un estado mental tranquilo y enfocado. Técnicas estoicas para silenciar el ruido mental. Técnica 1. Respiración consciente. La respiración consciente es una técnica fundamental para calmar la mente y reducir el estrés. Consiste en centrar toda tu atención en la respiración, sintiendo cómo el aire entra y sale de tu cuerpo. Este enfoque en la respiración ayuda a desviar la mente de pensamientos intrusivos y a centrarte en el momento presente. Guía práctica. Comienza sentándote en una posición cómoda con la espalda recta. Cierra los ojos y toma una inhalación profunda por la nariz, contando hasta 4. Siente cómo tus pulmones se llenan de aire. Luego,
Exhala lentamente por la boca, contando nuevamente hasta 4. Repite este ciclo varias veces, centrándote únicamente en la sensación de la respiración. Si tu mente se distrae, suavemente redirige tu atención a la respiración. Técnica 2. Meditación. Guiada. La meditación guiada es una práctica poderosa que puede ayudarte a alcanzar el silencio interno. Consiste en seguir instrucciones de un guía o una grabación que te lleva a través de un proceso de meditación. Esta técnica es especialmente útil para principiantes, ya que proporciona una estructura y un enfoque claros. Entre los beneficios de la meditación guiada se incluyen la reducción del estrés, la mejora del enfoque y la claridad mental, y el fomento de una sensación de paz interior. Además, al ser guiada, puedes explorar diferentes tipos de meditación y encontrar la que mejor se adapte a tus necesidades. Puedes encontrar meditaciones guiadas en aplicaciones como Headspace, Calm o Insight Timer, o en plataformas como YouTube. Busca un lugar tranquilo, siéntate cómodamente y sigue las instrucciones del guía. Permite que su voz te lleve a un estado de relajación y concentración. Técnica 3. Visualización positiva. La visualización positiva es una técnica que consiste en imaginar escenarios y resultados positivos en tu mente. Esto no solo te ayuda a reducir el estrés, sino que también puede mejorar tu motivación y bienestar general. Los estoicos practicaban una forma de visualización para prepararse mentalmente para cualquier desafío. Siéntate en un lugar tranquilo, cierra los ojos y comienza a imaginar un lugar donde te sientas seguro y feliz. Puede ser un recuerdo, un lugar que te gustaría visitar o un entorno completamente imaginado. Siente las sensaciones positivas asociadas con ese lugar. Mantén esta visualización durante unos minutos, permitiendo que las emociones positivas llenen tu mente y cuerpo. Técnica 4. Escritura reflexiva. La escritura reflexiva es una herramienta poderosa para aclarar la mente y procesar pensamientos y emociones. Consiste en dedicar unos minutos cada día a escribir sobre tus experiencias, emociones y reflexiones. Este proceso te ayuda a organizar tus pensamientos y a liberar la carga mental. Encuentra un lugar tranquilo y toma un cuaderno y un bolígrafo. Comienza a escribir sin preocuparte por la gramática o la estructura. Deja que tus pensamientos fluyan libremente. Puedes escribir sobre lo que sucedió durante el día, cómo te sientes o cualquier preocupación que tengas. Este acto de escritura puede ayudarte a clarificar tu mente y a encontrar soluciones a problemas. Técnica 5. Práctica del agradecimiento. Practicar el agradecimiento es una técnica sencilla pero poderosa para reducir el ruido mental y aumentar tu bienestar. Consiste en tomar un momento cada día para reflexionar sobre las cosas por las que estás agradecido. Esto ayuda a desplazar tu enfoque de lo negativo a lo positivo, mejorando tu estado de ánimo y tu perspectiva general. Al final del día, toma unos minutos para escribir 3 cosas por las que estás agradecido. Pueden ser cosas pequeñas, como una conversación agradable, o grandes, como tu salud y tu familia. Reflexiona sobre estas cosas y siente el agradecimiento en tu corazón. Esta práctica diaria puede transformar tu manera de pensar y ayudarte a mantener una mente tranquila y positiva. Técnica 6. Control de la atención. Controlar la atención es esencial para silenciar el ruido mental y mantener el enfoque. Los estoicos enseñaban que debemos ser los guardianes de nuestra propia mente, dirigiendo nuestra atención solo a lo que es útil y beneficioso. Esto implica practicar la concentración y evitar distracciones. Una técnica eficaz es la práctica del mindfulness, que consiste en prestar atención plena al momento presente sin juzgar. Otra técnica es el pomodoro, donde trabajas en una tarea específica durante 25 minutos, seguido de una breve pausa.
Estos métodos pueden ayudarte a entrenar tu mente para mantener el enfoque y reducir las distracciones. Técnica 7. Desapego emocional. El desapego emocional es una técnica estoica que implica soltar preocupaciones y pensamientos negativos que no podemos controlar. Los estoicos enseñaban que debemos concentrarnos en lo que podemos controlar y aceptar con calma lo que no podemos cambiar. Este desapego nos libera del sufrimiento innecesario. Cada vez que sientas una preocupación o pensamiento negativo, pregúntate si es algo que puedes controlar. Si no lo es, practica soltarlo. Imagina que estás dejando ir ese pensamiento, como si soltaras un globo al viento. Esta práctica constante te ayudará a desarrollar una mayor paz interior y a reducir el ruido mental. Técnica 8. Silencio. Voluntario. El silencio voluntario es una práctica antigua que consiste en abstenerse de hablar durante periodos de tiempo. Esta técnica puede ayudarte a reflexionar y a encontrar paz interior. Los estoicos valoraban el silencio como una herramienta para el autoconocimiento y la calma. Elige un tiempo cada día para practicar el silencio voluntario. Puede ser durante unos minutos, una hora o incluso un día completo. Usa este tiempo para reflexionar, meditar o simplemente disfrutar del silencio. La práctica regular del silencio voluntario puede ayudarte a calmar la mente y a encontrar una mayor claridad. Técnica 9. Lectura de textos estoicos. La lectura de textos estoicos es una práctica que puede ayudarte a calmar la mente y a encontrar inspiración y guía. Los escritos de filósofos como Marco Aurelio, Séneca y Epicteto ofrecen sabiduría y enseñanzas que pueden ayudarte a enfrentar los desafíos de la vida con calma y resiliencia. Dedica unos minutos cada día a leer textos estoicos. Reflexiona sobre las enseñanzas y cómo puedes aplicarlas en tu vida diaria. La lectura regular de estos textos puede ayudarte a desarrollar una mentalidad más calmada y enfocada y a encontrar consuelo y guía en momentos de estrés. Técnica 10. Reflexión diaria. La reflexión diaria es una práctica esencial para alcanzar el silencio interno y mantener una mente tranquila. Consiste en tomar tiempo cada día para reflexionar sobre tus acciones, pensamientos y emociones. Esta práctica te ayuda a desarrollar una mayor autoconciencia y a identificar áreas donde puedes mejorar. Al final del día, encuentra un lugar tranquilo y dedica unos minutos a reflexionar sobre tu día. Pregúntate qué hiciste bien, qué podrías haber hecho mejor y cómo te sentiste en diferentes situaciones. Escribe tus reflexiones en un diario para llevar un registro de tu progreso y crecimiento. Esta práctica constante de autorreflexión te ayudará a desarrollar una mayor calma y claridad mental. Integrando las técnicas en la vida diaria. Cómo combinar y adaptar las técnicas según tus necesidades. Integrar las técnicas estoicas de silencio interno en tu vida diaria requiere un enfoque personalizado. Cada persona es diferente y lo que funciona para uno puede no ser igual de efectivo para otro. Es importante que combines y adaptes las técnicas según tus necesidades y circunstancias personales. Comienza por identificar cuáles son tus principales fuentes de ruido mental y elige las técnicas que mejor te ayuden a enfrentarlas. Puedes combinar técnicas como la respiración consciente y la meditación guiada para empezar, y luego incorporar otras como la escritura reflexiva y la práctica del agradecimiento. Ejemplos de planes diarios y semanales. Para ayudarte a comenzar, aquí tienes algunos ejemplos de planes diarios y semanales que puedes adaptar a tu vida. Un plan diario podría incluir comenzar la mañana con 5 minutos de respiración consciente, seguido de una breve sesión de meditación guiada. Durante el día, puedes practicar la visualización positiva antes de enfrentar una tarea desafiante y escribir en tu diario reflexivo al final del día. Un plan semanal podría incluir dedicar tiempo los domingos para leer textos estoicos y reflexionar sobre las enseñanzas, y practicar el silencio voluntario durante 1 hora cada sábado.
Recuerda que estos planes son flexibles y deben ajustarse a tus necesidades y ritmo de vida. Importancia de la autoevaluación. La autoevaluación es una parte crucial del proceso de integrar las técnicas estoicas en tu vida diaria. Sin una evaluación regular, es difícil saber qué técnicas están funcionando y cuáles necesitan ajustes. La autoevaluación te permite reflexionar sobre tu progreso, identificar áreas de mejora y adaptar tu plan en consecuencia. Dedica tiempo cada semana para revisar tu práctica. Pregúntate qué técnicas te han ayudado a mantener la calma y cuáles han sido menos efectivas. Esta reflexión te ayudará a ajustar tu enfoque y a mantener tu práctica alineada con tus objetivos personales. Herramientas para seguir tu progreso y ajustar la práctica. Existen diversas herramientas que pueden ayudarte a monitorear tu progreso y ajustar tu práctica. Aplicaciones de meditación como Headspace y Calm ofrecen funcionalidades para seguir tu progreso diario y semanal. También puedes usar diarios de reflexión donde registres tus experiencias y avances. Otra herramienta útil es el uso de gráficos de progreso, donde puedes visualizar tu evolución a lo largo del tiempo. Estos gráficos pueden incluir métricas como la duración de tus sesiones de meditación, la frecuencia de tu práctica del agradecimiento y tu nivel de estrés percibido. Además, considera establecer metas a corto y largo plazo para mantenerte motivado y enfocado en tu camino hacia el silencio interno. Recuerda que la práctica del silencio interno es un viaje continuo. Habrá días en los que te sientas más centrado y otros en los que luches contra el ruido mental. Lo importante es mantener la constancia y la paciencia y utilizar las herramientas de monitoreo y autoevaluación para mantener tu práctica alineada con tus objetivos personales. Profundizando en la filosofía estoica y el silencio interno. Para entender verdaderamente el poder del silencio interno y cómo se puede aplicar en nuestras vidas, es útil mirar hacia los grandes filósofos estoicos que practicaban y enseñaban estos principios. Hoy exploraremos las historias de tres de los más influyentes: Marco Aurelio, Epicteto y Séneca. Sus vidas y enseñanzas nos ofrecen valiosas lecciones sobre la tranquilidad y la reducción del ruido mental. Cómo Marco Aurelio practicaba el silencio interno y su impacto en su liderazgo. Marco Aurelio, uno de los emperadores romanos más venerados, es un ejemplo paradigmático de cómo el silencio interno puede influir en el liderazgo y la toma de decisiones. A pesar de gobernar durante tiempos tumultuosos, Marco Aurelio mantenía una rutina diaria de introspección y meditación. Sus meditaciones, una serie de escritos personales, revelan cómo utilizaba el silencio interno para mantener la claridad mental y el control emocional. Marco Aurelio solía comenzar su día con reflexiones matutinas, preguntándose cómo podía ser mejor y más justo en sus decisiones. Esta práctica diaria de autoexamen le permitía enfrentar los desafíos del liderazgo con calma y sabiduría. Podemos aplicar esto en nuestras vidas dedicando tiempo cada mañana para reflexionar sobre nuestras metas y cómo podemos actuar con integridad y serenidad. Epicteto y su enfoque en el control interno y la serenidad. Epicteto, nacido esclavo y convertido en uno de los filósofos estoicos más influyentes, enseñaba que la verdadera libertad y serenidad provienen del control interno. Para Epicteto, el silencio interno era esencial para mantener la calma en medio de la adversidad. En su manual, enfatiza que no podemos controlar los eventos externos, pero sí podemos controlar nuestras reacciones a ellos. Epicteto nos enseña a enfocarnos en lo que podemos controlar, nuestras propias percepciones, decisiones y acciones. Al practicar el silencio interno, podemos aprender a aceptar lo que no podemos cambiar y a encontrar serenidad en nuestras respuestas. Cada vez que enfrentes un desafío, pregúntate, ¿esto es algo que puedo controlar? Si la respuesta es no, deja ir la preocupación y enfócate en tu reacción. Séneca y sus lecciones sobre la tranquilidad y la reducción del ruido mental. Séneca,
consejero de emperadores y prolífico escritor, dejó un legado de sabiduría sobre la tranquilidad y la reducción del ruido mental. En sus Cartas a Lucilio, Séneca aborda la importancia de la calma y cómo el cultivo de una mente serena es fundamental para una vida plena y equilibrada. Séneca aconsejaba practicar la introspección y la autoevaluación diaria para reducir el ruido mental. Una de sus técnicas era escribir cartas reflexivas sobre sus pensamientos y experiencias. Siguiendo su ejemplo, podemos dedicar tiempo cada día a escribir sobre nuestras emociones y preocupaciones, lo que nos ayudará a aclarar nuestra mente y a encontrar la tranquilidad. Aplicación de los principios estoicos. El poder de los principios estoicos no se limita a la antigüedad. En la actualidad, muchas personas han descubierto cómo aplicar estas enseñanzas para transformar sus vidas. Veamos algunos ejemplos de figuras contemporáneas que han encontrado paz y claridad mediante la práctica del silencio interno. Ejemplos de personas modernas. Cómo figuras contemporáneas aplican estos principios. Figuras influyentes como el CEO de Amazon, Jeff Bezos, y el expresidente de los Estados Unidos, Barack Obama, han hablado sobre la importancia de la reflexión y la calma interna en sus vidas. Jeff Bezos, por ejemplo, dedica tiempo a la meditación y la reflexión para mantener la claridad en sus decisiones empresariales. Barack Obama, conocido por su calma y compostura, ha mencionado cómo la práctica de la introspección y la lectura de textos filosóficos le ayudó a mantenerse centrado durante su presidencia. Puedes seguir su ejemplo dedicando tiempo cada día a la meditación y la lectura de textos filosóficos. Encuentra un momento de tranquilidad en tu rutina diaria para reflexionar sobre tus decisiones y acciones y cómo puedes actuar con más claridad y propósito. Estos son testimonios y casos de estudio de personas que han transformado sus vidas mediante el silencio interno. Además de estas figuras públicas, muchas personas comunes han transformado sus vidas mediante la práctica del silencio interno. Ana, una profesional de marketing, encontró que la práctica de la meditación guiada y la escritura reflexiva le ayudaron a reducir el estrés y mejorar su bienestar mental. Juan, un ingeniero de software, descubrió que la visualización positiva y el agradecimiento diario le permitieron superar la ansiedad y encontrar más satisfacción en su vida cotidiana. Escucha estos testimonios y casos de estudio para inspirarte en tu propio camino hacia el silencio interno. Considera cómo puedes adaptar estas prácticas a tu vida y observa los cambios positivos que pueden traer. Recuerda que la clave es la consistencia y la adaptación a tus necesidades y circunstancias personales. Superando los desafíos para mantener el silencio interno. El camino hacia el silencio interno no siempre es fácil. A medida que avanzas en tu práctica, es probable que enfrentes diversos desafíos que pueden obstaculizar tu progreso. Estos desafíos pueden ser tanto externos como internos. En esta sección, exploraremos cómo identificar y superar los obstáculos comunes para que puedas mantener y profundizar en tu práctica del silencio interno. Disrupciones externas y cómo manejar interrupciones y distracciones externas. En nuestra vida moderna, las disrupciones externas son una de las barreras más comunes para alcanzar el silencio interno, ya sea el ruido del tráfico, las interrupciones constantes de las notificaciones en nuestros dispositivos o incluso las demandas imprevistas de familiares y colegas. Estas distracciones pueden dificultar nuestra capacidad para mantener la calma y el enfoque. Pero no todo está perdido. Los estoicos nos enseñan que, aunque no siempre podemos controlar las circunstancias externas, sí podemos controlar cómo respondemos a ellas. Para manejar estas disrupciones, comienza por crear un ambiente propicio para la calma. Desactiva las notificaciones en tus dispositivos durante tus momentos de práctica. Establece límites claros con las personas a tu alrededor y encuentra un lugar tranquilo donde puedas retirarte, aunque sea por unos minutos.
Si te encuentras en medio de una distracción inevitable, respira profundamente y recuerda que tienes el control sobre cómo permites que esas interrupciones te afecten. Adopta la perspectiva de que cada disrupción es una oportunidad para practicar la paciencia y la resiliencia. Técnicas avanzadas para reducir pensamientos intrusivos. El ruido interno, esos pensamientos persistentes e intrusivos que no parecen dejarte en paz, puede ser uno de los desafíos más difíciles de superar. Estos pensamientos a menudo surgen de preocupaciones, miedos o dudas que se aferran a nuestra mente y nos impiden alcanzar un estado de calma. Sin embargo, los estoicos creían firmemente en la capacidad de la mente para entrenarse y superar estas barreras internas. Una técnica avanzada para lidiar con el ruido interno es la práctica del descenso mental, donde conscientemente bajas el volumen de tus pensamientos intrusivos, visualizándolos como si fueran un dial que puedes ajustar. Otra técnica poderosa es la observación desapegada. En lugar de luchar contra estos pensamientos, obsérvalos como si fueran nubes pasando en el cielo. Reconoce su presencia, pero no te aferres a ellos. Con la práctica regular, estas técnicas pueden ayudarte a reducir significativamente el impacto del ruido interno en tu vida diaria. Desarrollando resiliencia mental. Desarrollar la resiliencia mental es clave para mantener el silencio interno a largo plazo. A través de prácticas continuas y la autoevaluación, puedes fortalecer tu mente y asegurar que esté preparada para enfrentar cualquier desafío interno o externo que pueda surgir. Estrategias estoicas para fortalecer la mente. La resiliencia mental es la capacidad de recuperarse rápidamente de las adversidades, manteniendo la calma y el enfoque incluso en situaciones difíciles. Los estoicos desarrollaron varias prácticas para fortalecer esta resiliencia, muchas de las cuales siguen siendo altamente efectivas en la actualidad. Una de estas prácticas es la praemeditatio malorum, o la premeditación de los males, donde anticipas posibles desafíos o adversidades para prepararte mentalmente y reducir su impacto emocional. Cada día, dedica unos minutos a la premeditación de los males. Imagina posibles situaciones difíciles que podrían surgir y reflexiona sobre cómo podrías responder a ellas con calma y claridad. Otra práctica estoica clave es la visualización negativa, donde imaginas perder algo valioso para ti, no para preocuparte, sino para fortalecer tu gratitud y preparación emocional. Estas prácticas no solo te ayudan a desarrollar una mayor resiliencia mental, sino que también te preparan para enfrentar los desafíos con una mente más serena y controlada. Métodos para evaluar y mejorar continuamente tu práctica de silencio interno. La autoevaluación continua es una herramienta poderosa para mantener y mejorar tu práctica de silencio interno. Sin un enfoque consciente en la mejora, es fácil caer en la complacencia y permitir que el ruido mental vuelva a tomar el control. La autoevaluación te permite identificar lo que está funcionando, lo que necesita ser ajustado y cómo puedes seguir avanzando en tu camino hacia una mayor calma y claridad. Establece un tiempo regular, tal vez una vez a la semana, para reflexionar sobre tu práctica. Usa un diario para registrar tus experiencias, tus éxitos y tus desafíos. Pregúntate, ¿qué técnicas han sido más efectivas para reducir el ruido mental? ¿Qué disrupciones han sido más difíciles de manejar? Con esta información, ajusta tu plan de práctica según sea necesario. Además, considera utilizar herramientas como gráficos de progreso o aplicaciones de meditación para visualizar tu avance. Recuerda, la clave es ser honesto contigo mismo y estar dispuesto a hacer ajustes para seguir creciendo.